guys, selamat datang di Welcome. Kita akan membuat mainan. Oke, bahan-bahannya ini kertas. Udahlah oke guys. Jadi kita akan menggambar 1, 2, 3. Belum. Kak. Nah, jadi maaf jelek. Gak apa-apa, kasih pemula. Oke, lalu kita gunting. Mana gunting? Gunting, kamu awas. Gak. Nah, sudah aku potong. Lalu kita warnai. Aku gak punya warna buat telinga tuh. Jadi aku nanti mau warnai hitam. Terus sekarang kita warnai dulu. Nah, sudah aku warnai. Maaf kalau jelek ya. Terus maaf ada yang jembret sedikit. Nah, terus kita butuh tempelin kosmetik es krimnya begini. Oke, kita tempel 1, 2, 3. Sudah jadi. Masih belum. Terus kita butuh kertas lagi. Lalu kita tulis. Nah, sudah jadi. Kalian samain dengan ukuran ini. Kalian tinggal gini aja, terus kalian tulis. Oke. Nah, lalu kita gunting. Jadi, nah, lalu kita tempelkan ke sini. Tempelkannya. Oke, sudah, tapi kalian sisain 10. Oke, tunggu guys. Kalian